Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raja berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, Perlis maju. Maibs menjunjung syiar memaju ummah, salah sila Perlis, segalanya Perlis. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton, para pendengar kita di mana saja berada, Alhamdulillah untuk kali ini kita sampai ke episod yang ke-33 dalam podcast Salah Sila Perlis, di mana kali ini kita menghadirkan satu lagi topik yang akan dibicarakan oleh seorang lagi tetamu yang juga amat langka ataupun amat menarik bagi podcast ini. Kerana buat kali yang pertama ataupun kali yang kita kata kedua sebenarnya, kita mendapat tetamu dari negara Indonesia, tetapi kali pertama tamu yang berasal dari Pulau Jawa, kan? Jadi untuk kali ini kita akan membicarakan suatu topik yang bernama Universiti Muhammadiyah Malaysia dan jejak Muhammadiyah di Perlis, dan tidak lain dan tidak bukan kita menghadirkan Naib Chancellornya, iaitu Profesor Dr. Waluyo Adi Siswanto. Maaf saya. Apa khabar, Prof? Alhamdulillah, terima kasih atas jemputan daripada Salah Sila Perlis malam hari ini. Mudah-mudahan perbincangan kita dapat memberikan informasi dan ilmu mengenai ini dan keberadaannya di negeri Perlis. Ya, jadi tetamu kita ini adalah Naib Chancellor ataupun dulu dikenali sebagai Rektor kepada Universiti Muhammadiyah Malaysia, sebuah universiti Muhammadiyah yang pertama ditubuhkan di Malaysia, kan? Dan alhamdulillah kita kata negeri Perlis telah dipilih sebagai lokasi di mana beroperasinya Universiti Muhammadiyah yang pertama di kita Malaysia ini. Jadi sebab itu kita menghadirkan Profesor Waluyo ni ke studio dan ke podcast Salah Sila Perlis untuk kita dapat berkenalan dengan lebih dekat lagi berkenaan dengan Universiti Muhammadiyah Malaysia, atau disingkatkan sebagai UMAM sahaja. Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin pertama sekali adalah kita juga nak merakamkan sanjungan dan penghargaan dan kita kata ucapan tahniah kepada seluruh rakyat Indonesia umumnya, dan khasnya kepada Profesor Waluyo dan juga rakan-rakan beliau di atas selamatnya Republik Indonesia memasuki ulang tahun kemerdekaan yang ke-79. Berarti sejak daripada 1945 sehingga sekarang, berarti sudah 79 tahun Indonesia sudah merdeka. Jadi sebagai jiran yang baik, sudah pasti kita turut bergembira, turut mengucapkan tahniah dengan kegembiraan jiran kita. Apatah lagi jiran kita ni adalah jiran yang seakidah, sebahasa, serumpun, dan banyak berkongsi cita-cita yang sama. Jadi mungkinlah sebelum kita pergi dengan lebih lanjut lagi, bagaimanakah perasaan Prof tentang dapat diizinkan Allah untuk menyaksikan Indonesia ini memasuki kemerdekaannya yang ke-79. Apa pandangan Prof? Baik, yang pertama-tama tentu saja kita merasa bersyukur karena Indonesia telah menjadi suatu negara yang merdeka, yang bebas dari penjajahan, yang sebelumnya selama dalam sejarah itu tercatat 350 tahun dijajah oleh Belanda. Yeah. Kemudian baru tahun 1945 itu Indonesia menjadi negara yang merdeka. Dan saya kebetulan juga dari keluarga tentara, dan ayah saya sendiri juga sebagai veteran pejuang kemerdekaan Indonesia, sehingga saya pun sedikit sebanyak memahami bagaimana dulu para pejuang itu
memang berjuang untuk memerdekakan negara Indonesia, dan bagaimana pejuang-pejuang itu cara-cara berjuangnya, kemudian bagaimana mereka bergerilya dari satu tempat ke tempat lain, sehingga akhirnya pada tahun 1945 Indonesia menjadi satu negara yang benar-benar merdeka. Jadi itulah syukur yang kita rasakan, dan saya sebagai generation yang barangkali selepas anak-anak saya, mereka tidak menemui lagi orang-orang tua yang memang berjuang, sehingga ceritanya bukan direct from dari asal, tetapi dari beberapa orang yang diceritakan dan diceritakan lagi. Sementara saya masih mendapatkan cerita langsung dari Allahyarham ayah saya, sehingga merasakan benar-benar apa yang diperjuangkan zaman dulu. Jadi bagi kita di Malaysia, bagi kita di negeri Perlis misalnya, sudah tercatat dalam sejarah apabila gerakan kemerdekaan Indonesia giat dilancarkan, maka ia turut mempengaruhi dan memberi inspirasi, memberikan semangat untuk orang-orang kita di Perlis khasnya dan juga di tanah Melayu amnya, untuk kita kata turut giat menuntut kemerdekaan daripada British. Jadi sebab itulah kalau kita fikirkan balik, pengalaman Indonesia ni banyak dijadikan pedoman, dijadikan kita kata iktibar dan juga sumber semangat, sehingga akhirnya pada 1957 Malaysia juga dapat mengikut jejak langkah Indonesia dengan Malaysia juga merdeka daripada penjajahan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi kita ucapkan selamat dan juga tahniah sempena kemerdekaan Indonesia yang ke-79. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kata berikutnya, tetamu kita ini orangnya adalah kata yang berusaha Profesor Waluyo Adi Siswanto yang menjadi Naib Chancellor Universiti Muhammadiyah Malaysia. Jadi kita memohon kepada Prof untuk Prof dapat memperkenalkan diri Prof, dan juga saya dipahamkan Prof juga sudah ada pengalaman yang bukan sekejap, ya, bukan sedikit di kata Malaysia. Jadi apakah antara pengalaman atau kenangan-kenangan yang unik yang kata Prof telah kita lalui di negeri Perlis khasnya dan juga di Malaysia amnya? Saya persilakan Prof. Untuk lebih memperkenalkan diri lebih mesra lagi, saya rasa saya perlu juga untuk menceritakan sedikit sebanyak mengenai sebenarnya saya ini siapa, dari mana, kemudian asal mula orang tuanya juga berasal dari daerah mana. Jadi, silakan Prof. Kalau kita tengok itu saya berasal dari Jawa, jadi saya ini orang Jawa. Salah satu ciri dari orang Jawa adalah menggunakan nama dengan kata O. Jadi Waluyo. Waluyo itu betul-betul nama Jawa. Jadi oleh orang tua saya diberikan nama Waluyo itu karena memang orang Jawa. Jadi mempunyai ciri khas. Jadi orang dari manapun tahu kalau Waluyo itu pasti asalnya dari Jawa. Jadi kalau kita tengok ataupun mungkin lebih awal lagi, kalau kita dapat ingat balik tuan-tuan dan puan-puan, adanya nama seperti Soekarno, maka betul, itu nama Jawa. Nama seperti Soeharto Jawa, juga nama kata Jawa, tapi yang hadir ke studio kita adalah Profesor Waluyo. Silakan Prof. Jadi Jawa itu bagi yang belum tahu, itu di daerah selatan Indonesia, agak jauh juga dari Perlis. Perlis di utara sana dan Jawa di bawah. Jadi di Jawa itu sekarang penduduknya 150 juta penduduk di Jawa sendiri. Kalau kita compare atau kita bandingkan dengan Perlis yang hanya 290.000 penduduk, saya rasa memang Jawa sangat padat penduduknya. Betul. Namun demikian, itu sebenarnya itu orang tua saya, nenek moyang saya, baik dari ayah maupun ibu, itu berasal dari Jawa Timur. Jadi ini Jawa
lebih kurang 1000 kilometer dari barat sampai ke timur. Itu orang tua saya, datuk moyang itu berasal dari daerah yang namanya Nganjuk di Jawa Timur. Iya. Saya sendiri lahirnya di Bandung, di Jawa Barat, tahun 1965. Jadi apa cerita kenapa sampai Bandung itu, karena ayah saya itu adalah seorang tentara. Jadi dia dulu berjuang gerilya tahun 1945, sekitar tahun itu di wilayah Jawa Timur. Ayah saya sendiri lahir tahun 1928. Jadi ketika berjuang, dia umurnya agak-agak dalam 17-18 tahun, mulai berjuang di daerah Jawa Timur melawan penjajah Belanda. Dan ayah sendiri pernah cerita pada saya, dia pernah tertembak di bagian tangan sebelah kiri. Jadi menceritakan kepada anak-anaknya, ini bekas ayah tertembak Belanda ketika berada di wilayah sekitar Jawa Timur, daerah Kediri, Magetan, di hutan jati. Jadi saat itu Allahyarham ayah saya mengangkat tangannya, kemudian kebetulan ditembak bagian tangan, jadi kena bagian tangan, tetapi hanya masuk di dalam sini, kemudian dia boleh diambil pelurunya sehingga dapat diselamatkan. Alhamdulillah. Sehingga itu menjadi cerita yang diceritakan dari tahun ke tahun, bagaimana perjuangan orang-orang zaman dulu. Kemudian selepas itu beliau bergabung dengan Tentara Nasional Indonesia, dan saya pun dilahirkan di daerah Bandung. Nah, ini gambar ayah dan emak saya. Maksudnya ayah, kita kata Allahyarham ayah ni berpakaian tentera, dan juga ibu kita kata adalah isteri tentera. Jadi kalau tinggal di camp. Jadi berpindah dari camp ke camp. Jadi ayah saya ada satu namanya bintang gerilya, itu adalah tanda jasa pahlawan negara yang berjuang pada tahun 1945. Kemudian kehidupan saya itu berpindah dari satu camp ke camp lainnya, dari Bandung ke Magelang, kemudian berpindah ke camp lain lagi di Purwokerto. Kemudian akhirnya ketika tahun 1970-an itu ayah saya bertugas di Jogja dan mulai mempunyai rumah. Jadi membangun rumah, kemudian anak-anaknya bersekolah di Yogyakarta. Ini gambar saya ketika sekolah rakyat menggunakan baju pengakap. Di Indonesia namanya pramuka. Jadi kemudian sampailah saya mendapatkan peringkat sarjana muda di Universitas Gadjah Mada tahun 1990. Dan ayah saya meninggal tahun 1991. Jadi satu tahun selepas saya bekerja, graduate, kemudian meninggal. Jadi sudah pensiun waktu itu. Umur 63 tahun meninggal. Betul. Kemudian saya pun mendapatkan kesempatan untuk melanjutkan peringkat master dan PhD di Royal Melbourne Institute of Technology, RMIT, Australia. Jadi saya mulai belajar tahun 1993. Kalau tengok gambar itu gambar roket. Jadi saya bekerja di melakukan riset untuk roket and satellite, untuk microsatellite. Saya habis master 1995, tetapi baru ikut convocation 1997. Jadi saya balik, saya tak ikut convocation, jadi terus bekerja. Kemudian baru sebelum ke peringkat PhD saya ikut convocation, kemudian baru menyelesaikan PhD tahun 2001. Jadi sudah 23 tahun yang lalu saya sudah mendapatkan PhD dalam bidang aero angkasa. Ini bermakna Prof menuntut ilmu di Melbourne di tempat yang sama. Dengan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja dan juga Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Dr. Raja Pemuda Perlis, iaitu kedua-dua baginda itu menuntut di Universiti Latrobe.
Ya, di juga tempat di yang sama, Melbourne. di kota yang sama Juga di dia Melbourne. kata Melbourne, Ya, cuma kita kata saya rasa pun tidak begitu jauh ya, jarak betul. masa antara itu, cuma akhirnya takdir Allah Subhanahu Wa Taala di Melbourne mungkin tidak kita bertemu di Perlis. Ya, Ya, jadi kita alhamdulillah. kata alhamdulillah ya. Okey. Kemudian salah satu pengalaman itu saya juga pernah bekerja di Johor, Ya. di University Tun Hussein Awan Malaysia selama 10 tahun. Jadi tahun 2007 sampai 2017. Nah, di sini mungkin ada satu cerita yang perlu saya ceritakan kepada khalayak ramai, Ya. bahwa ketika saya datang ke Malaysia pada awalnya di daerah Johor di Batu Pahat, Negeri ternyata Johor. Ya. di sana komunitinya itu sebagian besar orang Jawa, Ya. dan peliknya itu mereka bercakap bahasa Jawa kasar. Ya. Bagi saya itu, saya tak pernah berbahasa kasar kepada orang tua. Betul. Jadi betul. ketika saya pergi masjid, ada orang tua menyapa saya, tanya menggunakan Jawa kasar, saya tak boleh keluar. Jadi dalam tekak saya nak bicara kasar kepada orang tua, saya tak boleh. Boleh difahami, tetapi tidak boleh menggunakan bahasa Jawa kasar itu. Ya, jadi Dia tak sampai hati saya untuk tak sampai mengatakan hati, ya. menggunakan kata-kata perkataan yang kasar, sampai berapa tahun akhirnya saya pun menjadi terbiasa. Ya. Jadi dengan orang tua seperti layaknya dengan kawan, nah, macam itulah. Tapi Kalau kata istilahnya, kalau kita di Perlis ni nak memahami antara bahasa Jawa kasar dengan bahasa Jawa halus ini, berarti kalau bahasa Jawa halus itu dia lengkap aturannya daripada rakyat biasa sampai kepada raja. ya, jadi Maksudnya dalam kita kata ada berarti ada bukan sekadar kuih, tapi ada sampaian, ada Ya. adakah begitu, Prof? memang untuk bahasa Jawa halus itu menggunakan kata-kata yang sangat berbeza Ya. dengan kata-kata bahasa kasar, dan itu Sangat tertib ya. sangat tertib dan sangat sopan, very polite, Ya. dan menggunakan intonasi yang berbeza juga, Ya. dengan pelan dan sopan. Nah, itu ya cara berbahasa, sehingga saya tidak terbiasa menggunakan bahasa kasar kepada orang tua. Itu sangat susah bagi saya Betul. untuk mengeluarkan kata-kata berhenti di tekak, tak Betul. keluar. Tetapi dengan sikit-sikit kemudian membiasakan diri, akhirnya boleh juga untuk berkomunikasi dengan komunitas Jawa di Parit Raja. Tapi memakan masa. Bahasa Tahunan juga ya, memakan masa. bahasa macam bahasa kepada kawan lah. Betul, betul. Ya. Jadi kemudian akhirnya sampailah saya ini ke Perlis pada tahun 2023, mulai bertugas di Universiti Muhammadiyah Malaysia dan bersama-sama orang-orang di Perlis. Dan dari sisi bahasa pun sekarang ini saya masih belajar untuk mendengar aksen Perlis, yang menurut saya pun agak susah ketika orang Perlis bercakap dengan dialek orang Perlis. Betul. Saya perlu fokus dan mendengarkan dengan penuh dengan Penuh teliti. fokus teliti, Ya. untuk berusaha mendengar dari kata per kata. Itu pun masih agak susah bagi saya untuk memahami. Ya. Tapi kata orang sikit-sikit lama-lama jadi kata bukit. Istilahnya kalau kata dialek kita Perlis tu mencabar, benar juga, tapi mungkin tak sesusah menyudahkan PhD dalam bidang aero angkasa di kata Australia. Jadi kalau kata PhD itu dapat dilaksanakan dengan kata cemerlang, maka saya yakin Prof pun satu hari boleh menguasai bahasa Perlis juga dengan secemerlang itulah. Kan. Jadi insya-Allah kita kata kegigihan dan juga ketekunan Prof kita kata belajar ni kita perlu puji dan perlu berikan sanjungan ya, sebab kita kata bukan bukan terlalu mudah juga, tetapi insya-Allah ia dapat dikerjakan. Okey, kalau kita memperkatakan institusi yang diketuai oleh Prof pada kita hari ini, iaitu Universiti Muhammadiyah Malaysia, bagaimanakah bermulanya UMAM
dan bagaimanakah dia kata berkembang, dan akhirnya bagaimana UMAM di antara katakan 14 buah negeri di kita Malaysia dalam wilayah negeri-negeri yang ada di Semenanjung Tanah Melayu, di Borneo dan juga sebagainya, bagaimana akhirnya UMAM memilih Negeri Perlis untuk dijadikan tapak dan awal mula kita kata operasinya. Saya persilakan Prof. Jadi sebenarnya Universiti Muhammadiyah Malaysia ini mulai difikirkan lama lagi, sejak tahun sejak tahun 2016. Jadi idea Universiti Muhammadiyah Malaysia itu sudah mulai tahun 2016, tepatnya pada 5 Ogos, di mana di situ Bapak Haidar Nasir sebagai pimpinan Pusat Muhammadiyah, kemudian Pak Profesor Bambang Setiaji, dan berjumpa dengan salah satu NC masa itu di UTSM, Datuk Muhammad Noh Dalimin, mulai berbincang-bincang mengenai potensi Universiti Muhammadiyah ini beroperasi di Malaysia. Nah, kemudian selepas itu pada tahun 2017, karena untuk membangunkan universiti di Malaysia itu perlu adanya suatu syarikat, maka Muhammadiyah pun mendirikan syarikat hari itu pada Februari, 8 hari bulan, mendirikan syarikat dengan nama UCMM Konsorsium Sendirian Berhad. Inilah syarikat yang menjadi penaung daripada Universiti Muhammadiyah Malaysia. Kemudian pada bulan April 2017 ada discussion, ada perbincangan mengenai macam mana Universiti Muhammadiyah yang akan dibangunkan, yang tentu saja akan membawa nilai-nilai Islam dalam implementasi dalam praktek sehari-hari di universiti tersebut. Kemudian pada 2019 ini MOU penyediaan bangunan MAIPS untuk UMAM ini kita signing di Riau, di Pekanbaru. Hari itu Duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Perlis menyaksikan penandatanganan materai untuk MOU antara Muhammadiyah dengan MAIPS yang berada di Pekanbaru. Jadi ini adalah salah satu sejarah yang penting di mana bermulanya kesepakatan antara MAIPS dan Muhammadiyah untuk membangun membangun universiti di negeri Perlis ini. Dan baru beberapa tahun, jadi perjalanannya itu agak complicated, agak panjang juga untuk melengkapkan berbagai requirement, berbagai dokumen-dokumen yang diminta oleh pihak kementerian dan Jabatan Pendidikan Tinggi Malaysia, sehingga pada tahun 2021 itu tepatnya 1 Muharram ya. 1 Muharram 1443 Hijriah. Jadi di situ Jabatan Pendidikan Tinggi mensahkan dan menyetujui bahwa Universiti Muhammadiyah Malaysia disetujui ditubuhkan di Malaysia. Dan Duli yang teramat mulia Raja Muda Perlis itu menyaksikan sendiri secara online, dan ada Datuk Mufti Perlis dan juga ada beberapa teman-teman daripada Perlis yang berada pada acara penubuhan UMAM secara online. Kerana masih lagi COVID-19. Masih COVID, sehingga itu dilaksanakan secara online pada 1 Muharram 1443 Hijriah, atau hari itu adalah 8 Ogos 2021. Tetapi suratnya ditandatangani oleh Menteri YB Dr. Nuraini pada 5 Ogos 2021. Kemudian perjalanan selepas itu barulah pada bulan Julai 2022 itu UMAM mendapatkan akreditasi yang pertama untuk 5 program studi.
Kemudian kita pun ada event ISKA, International Seminar on Knowledge Advancement. Hari itu Pak Haidar datang ke Perlis, yaitu digambar sebelah kanan Tuanku Raja Muda Perlis itu Pak Haidar. Pengurusi Muhammadiyah se-Indonesia, dan ataupun Presiden Muhammadiyah se-Indonesia. Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah yang digelar Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Profesor Dr. Haidar Nasir. Profesor Dr. Haidar Nasir datang ke Perlis dan berjumpa dengan Tuanku Raja Muda Perlis, dan di situ ada Konsulat Jenderal dari Pulau Pinang, dan pimpinan Pusat Muhammadiyah lengkap. Ada Setiausaha sebelah kiri tuanku yang paling tepi itu adalah Setiausaha Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Profesor Abdul Mukti, dan di belakang yang berbaju hijau itu adalah beberapa rektors Universitas Muhammadiyah dari berbagai provinsi yang ada di Indonesia pun datang ke Perlis. Hampir jumlahnya ada sekitar 150 partisipan hari itu, yang cukup meriah. Yang dilaksana di Hotel Sri Malaysia. Kemudian barulah saya mendapatkan permit 2023 dan pada bulan Maret secara resmi bertugas untuk menjadi pimpinan di Universiti Muhammadiyah Malaysia. Kemudian baru Maret 2024 kita mendapatkan kelulusan pelajar antarabangsa, dan tempatnya kita mendapatkan satu tempat untuk asrama student internasional kita di Wang Ulu di Bintong. Jadi itulah perjalanan sampai dengan kelulusan kalau tak silap pelajar antarabangsa tadi. Tadi macam ada gambar kita kata bangunan Wisma Maib tadi. Yang kan kalau maknanya setiap orang yang melalui jalan kita utama dari Kangar ke Padang Besar akan lalu di Sungai Cucuh, dan di Sungai Cucuh itu di sebelah kanan kita akan lihat Wisma Maib, di mana di situ berdirinya Universiti Muhammadiyah Malaysia. Betul. Jadi kita kata Universiti Muhammadiyah tapi warnanya biru kuning ataupun kuning biru seperti warna bendera negeri Perlis. Jadi pepatah juga menyebutkan biar lambat asalkan selamat. Biar lambat asalkan kita kata kita dapat mengerjakan, menunaikan segala persyaratan itu, dan alhamdulillah inilah hasil yang dapat dituai pada hari ini. Ini mungkin Bapak nak sambung lagi? Di sini kalau kita tengok itu perjalanan Universiti Muhammadiyah Malaysia itu melalui 1, 2, 3, 4, 5 menteri daripada 2017. Pertama kali Pak Haidar Nasir berjumpa dengan Datuk Seri Idris Yusof itu tahun 2017. Dengan saya juga menyatakan hasrat Muhammadiyah ingin mendirikan universiti di Perlis, dan Datuk Seri Idris Yusof pun mengatakan tak ada halangan, dan kita pun terus berusaha untuk melengkapkan semua requirement, dimulai dari Datin Paduka Dr. Hamisah Tafsir, masa itu dia belum profesor, kemudian sampailah sekarang ketua pengarahnya Profesor Dr. Aslinda Asman, dan sekarang menterinya 2024 ini Datuk Seri Diraja Dr. Zamri Abdul Qadir. Jadi kita melalui berbagai menteri, berbagai ketua pengarah yang membantu menguruskan umam ini dengan sangat baik, dan kita pun berterima kasih kepada menteri-menteri yang pernah kita lalui bersama, mulai Datuk Seri Idris Yusof sampai dengan Datuk Seri Diraja Dr. Zamri Abdul Qadir. Demikian pula ketua pengarah dari Datun Paduka IA Dr. Hamisah Tafsir, kemudian Prof. Datuk Seri Dr. Mustafa Ishak, kemudian Profesor Datuk Dr. Husaini Umar, dan yang terakhir yang memberikan kelulusan untuk pelajar antarabangsa itu adalah pada masanya Profesor Dr. Aslinda Asman sekarang ini. Alhamdulillah. Dan ini selepas kita mendapatkan kelulusan
Umam, Ya. Tuanku Raja Muda Perlis pun berkunjung ke Umam untuk memastikan segala sesuatu baik dan akan menerima pelajar antarabangsa. Jadi hari itu Tuanku Raja Muda Perlis atau pemangku Raja Perlis yang sekarang Ya. ini masuk ke seluruh bangunan-bangunan Umam, memastikan semuanya dalam keadaan baik. Ya. Jadi kita pun sangat teruja atas sokongan daripada Tuanku untuk menjayakan Umam ini boleh beroperasi secara baik Ya. dan menjaga quality sehingga betul-betul menjadi universiti antarabangsa yang akan membawa Perlis ini dan bersama-sama kita membangun Perlis di negeri Perlis yang hebat ini. Ya. Apa yang saya boleh kita fahami adalah di hati Duli Yang Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamaluddin ni Umam atau Universiti Muhammadiyah Malaysia ni menduduki satu tempat yang kita kata istimewa. Maka sebab itu kita kata misalnya kita boleh menyaksikan bagaimana Duli Yang Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja ini berangkat ke Umam, memperkenankan untuk mengadakan mesyuarat persidangan majlis mesyuarat maib di Kereta Umam. Begitu juga baginda juga memperkenankan supaya Profesor Doktor kita kata Waluyo juga ikut serta dalam acara-acara seperti kekayuhan maib Sekata Peduli atau mengiringi baginda berangkat ke masjid-masjid dalam Kereta Maib Sekata Peduli pada Kereta hari Jumaat, dan juga dalam acara-acara yang lain. Kita kata alhamdulillah, bagi saya lah sebagai kata rakyat, saya kata nampak dan saya anggap juga seharusnya semua rakyat kata Perlis patut nampak betapa istimewanya ataupun betapa berminatnya dan sayangnya Duli Yang Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja kepada Umam. Dan kita kata mengapa, sebabnya mungkin kita akan ketahui sebentar saja lagi. Tapi maknanya kita kata ini antara perkara yang ada. Mungkin ada lagi visual yang Prof nak tunjukkan. Ya, salah satu dari aktiviti Tuanku Raja Muda Perlis adalah dia selalu berkayu paling tidak 2-3 kali dalam satu minggu, dan saya pun termasuk salah satu yang berkayuh dan kerap juga. Saya rasa sekarang ini sudah 65 kayuan dan untuk saya itu mungkin ada 30 kayuan yang saya ikut bersama dengan Tuanku. Jadi aktif, dan saya pun merasa teruja dan boleh berkunjung ke masyarakat bersama Tuanku untuk memberikan bantuan kepada rakyat Perlis. Dan kita pun tahu daerah-daerah Perlis di mana Tuanku pun berangkat pergi ke masjid-masjid. Dan ini salah yang digambar sebelah kanan itu, saya memberikan buku daripada Pak Haidar sendiri yang disampaikan kepada Tuanku. Itu adalah buku Pak Haidar sempena 66 tahun beliau. Jadi dia ada satu buku yang saya sampaikan kepada Tuanku hari itu, belum lama. Kemudian di bawah itu adalah ketika tahun lepas untuk Kampung Sunnah. Jadi Umam pun mendapat jemputan untuk hadir pada Kampung Sunnah dan berjumpa dengan Tuanku, beramah mesra dan menanyakan macam mana perkembangan Umam. Itulah bagaimana kita merasakan di negeri Perlis ini memang Tuanku Raja Muda Perlis dan pihak istana sangat prihatin kepada Umam dan ingin melihat bahwa Umam ini benar-benar beroperasi dengan baik dan menjadi universiti yang maju ke hadapan, insyaAllah. Okey, jadi saya rasa ini lagi kita kata visual ya. Kalau kalau tak silap saya, ini adalah gambar ketika Duli Yang Maha Mulia berangkat untuk persidangan Majlis Mesyuarat Maib yang diadakan di Kereta Bangunan Umam di Kereta Wisma Maib.
Jadi saya rasa ada gambar prop dan juga pimpinan tertinggi UMAM menyambut kedatangan baginda, dan juga ada satu gambar kenangan juga antara ahli-ahli mesyuarat yang juga telah diambil di dalam bangunan UMAM, ya. Prop, ada lagi betul. visual yang lain kalau ada? Ini kita dari IPT di Perlis ini Ya. bersama tuanku masa Ramadan berbuka puasa dengan ketua-ketua institusi perguruan tinggi swasta dan publik. Ini di belakang saya itu ada Prof. Zaliman daripada Unimap. Ya. Kemudian sebelah kanannya itu Prof. Madya Dr. Syukur daripada UITM. Ya. Kemudian di belakang itu ada IPG, ada Politeknik Syed Sirajuddin dan beberapa institusi. Dan yang teristimewa higher sekali education adalah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Kata Pemangku Raja, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail, ada juga dalam kereta gambar ini, dan mengiringi baginda adalah Yang Amat Mulia Syed Sirajuddin Arif Putra, iaitu waris yang kedua, anak anda kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja, juga ada di dalam gambar ini. Alhamdulillah, ya. Okey, jadi mungkin sampai kita kepada soalan berikutnya. Ibarat kita mau cakap apa, ya? Contoh kita kata begini. Kalau tiada pisang, tiadalah goreng pisang. Kan? Kalau kata tiada nasi, maka tiadalah nasi lemak. Contohnya, kalau tiada Muhammadiyah, maka tiadalah UMAM itu. Jadi sekarang ini, di sebalik UMAM yang hebat itu adalah sokongan dan dokongan daripada sebuah organisasi masyarakat yang terbesar, khususnya bagi masyarakat Islam di Kedah Indonesia, yang disebut sebagai Persyarikatan Muhammadiyah atau organisasi Muhammadiyah. Jadi saya persilakan Prof untuk menerangkan atau memperjelaskan khususnya kepada kita rakyat Perlis dan juga para penonton sekalian di mana saja berada tentang siapakah atau apakah organisasi Muhammadiyah itu. Dipersilakan Prof. Baik, Universiti Muhammadiyah Malaysia ini memang salah satu disebut dengan amal usaha Muhammadiyah yang berada di Perlis Malaysia ini. Dan Muhammadiyah sendiri itu ditubuhkan pada 18 hari bulan November 1912 atau 8 Zulhijjah 1330 Hijriah. Dan pengasasnya adalah Kiai Haji Ahmad Dahlan, yang nama kecilnya sebenarnya adalah Muhammad Darwis. Tetapi di berbagai media atau tulisan itu ada yang ditulis Darwisi. Tetapi sebenarnya yang betul adalah Muhammad Darwis, bukan Darwisi. Itulah tahun 1900 lahir sampai dengan meninggal pada 1933. Jadi umur meninggalnya 54 tahun. Kalau kita mahu mengukur umur Muhammadiyah, maka umur Muhammadiyah sudah melebihi 1 abad. Betul, sudah melebihi 1 tahun. 112 tahun. 112 tahun. Ya, dalam begitu satu bentuk perjalanan yang kata begitu panjang, sekarang tahun 100 ke-12. Tahun ke-112. 112. Ya. Betul. Jadi dalam keadaan itu mungkin ada kita kata rahsia-rahsia atau penjelasan yang lebih lanjut, misalnya berkenaan dengan bagaimana universiti bagaimana UMAM ni dapat ditubuh ataupun UMAM ini dapat lahir daripada rahim Muhammadiyah. Jadi silakan Prof. Kalau kita tengok sejarah Muhammadiyah, itu salah satu pimpinan pusat yang terlama itu namanya adalah Abdul Razak Fahrudin. Jadi atau di Indonesia dia lebih dikenal dengan Pak AR. Kalau AR, tapi di Indonesia dia disebut dengan Pak AR. Jadi Pak AR itu
pimpinan pusat Muhammadiyah mulai tahun 1969 sampai dengan 1990. Jadi saya lahir tahun 65 dan dewasa mendapatkan degree 1990. Jadi yang saya tahu pun Pak E.R. Fahrudin itu. Jadi beliau sangat populer. Kemudian selepas itu, jadi Muhammadiyah agak sedikit berubah karena pimpinan pusat mulai dari kalangan akademik. Jadi selepas Pak E.R. Fahrudin itu diteruskan oleh Pak Ahmad Azad Bashir. Jadi beliau itulah sebagai salah satu dosen atau pensyarah di Universitas Muhammadiyah Yogyakarta. Kemudian selepas itu beliau digantikan dengan salah satu tokoh intelektual yang sangat populer, yaitu Pak Amin Rais. Beliau adalah dokter. Dia mempunyai PhD dalam bidang politik dari United States. Kemudian selepas itu sampai sekarang itu adalah kalangan-kalangan akademik. Selepas Pak Amin Rais, kemudian diteruskan lagi oleh Pak Syafi'i Ma'arif. Kemudian Prof. Din Samsudin, kemudian baru Pak Haidar Nasir. Semuanya itu adalah dari kalangan universiti. Hampir-hampir semuanya profesor. Hampir-hampir semua profesor. Walaupun ketika dia pertama kali menjadi pimpinan pusat belum profesor seperti Pak Amin Rais, dia PhD. Dan mulai dari itu universiti Muhammadiyah itu berkembang dengan banyak pesat. Sehingga berbagai universiti dia ada di sana. Saya rasa ada lagi visual yang Prof mahu kongsikan dengan kita, ya. Ini untuk lebih mengenal Muhammadiyah lagi. Jadi Muhammadiyah itu punya struktur. Jadi pimpinan pusat seperti Prof. Haidar Nasir itu pimpinan pusat. Kemudian di bawah itu kita ada 35 pimpinan wilayah Muhammadiyah. Jadi 35 itu maknanya adalah seluruh provinsi yang ada di Indonesia, dia ada pimpinan wilayah Muhammadiyah. Kemudian di bawahnya adalah 475 pimpinan daerah Muhammadiyah. Kemudian di bawah itu lagi ada 3.947 pimpinan cabang Muhammadiyah dan 30 pimpinan cabang istimewa Muhammadiyah. Ini maknanya pimpinan cabang istimewa adalah yang berada di luar Indonesia. Jadi itu disebut dengan pimpinan cabang istimewa Muhammadiyah. Dan di Malaysia ini ada satu yang di Kuala Lumpur, pimpinan cabang istimewa Muhammadiyah. Dan di bawah yang paling level paling rendah itu disebut dengan pimpinan ranting Muhammadiyah atau PRM. Itulah model struktur daripada Muhammadiyah, mulai dari pimpinan pusat, wilayah, daerah, cabang, dan ranting yang digunakan dalam terminologi organisasi Muhammadiyah. Dan jadi lebih dan juga kurangnya ada kata berapa juta ahli-ahli Muhammadiyah sekarang? Kalau ikutkan klaim, karena antara klaim dengan yang dikeluarkan dalam bentuk kartu anggota Muhammadiyah, itu agak-agak menurut data itu adalah sekitar 50 juta sampai 60 juta anggota Muhammadiyah di seluruh Indonesia. 50 juta sehingga 60 juta individu menjadi ahli Muhammadiyah Indonesia. Dalam erti kata 50 juta ini adalah ahli-ahli yang aktif. Ahli-ahli yang aktif termasuk juga semua dan tidak aktif dan juga yang menyokong Muhammadiyah. Itulah yang agak-agak database-nya sekitar 50-60 juta. Tapi dengan jumlah tersebut, tuan-tuan dan puan-puan, itu adalah fakta yang bagi kita ni sudah teruji dan sudah kita terbukti, kerana hanya dengan dukungan daripada individu ataupun orang sejumlah itulah Muhammadiyah boleh sampai kepada
kemajuan Muhammadiyah sekarang. Jadi mungkin ada visual yang Prof nak tunjukkan lagi membuktikan inilah antara fakta juga yang tersirat membuktikan kenapa Muhammadiyah mampu ni, kerana ada 50 juta ahli-ahli yang aktif menyokong pergerakannya. Dipersilakan Prof. Ya, kalau kita tengok dari jumlah pendidikan dasar dan menengah itu mulai dari tadika, kemudian sekolah rendah sampai dengan sekolah menengah tingkatan 4 sampai 6 bidang vokasional dan yang umum itu ada 5.345 sekolah, dan juga ada pondok pesantren yang jumlahnya ada 440 pondok pesantren di seluruh wilayah Indonesia. Nah, kemudian dalam bidang kesehatan, karena Muhammadiyah ini ada dua fokus, satu adalah bidang kesehatan dan satu lagi adalah pendidikan. Untuk kesehatan kita boleh tengok di situ ada 122 hospital, jadi kelas hospital yang beroperasi, dan sekarang ini ada 20 lagi hospital pada tahap pembangunan di berbagai daerah di Indonesia, dan juga ada klinik macam untuk pusat kesehatan itu 231 beroperasi di berbagai provinsi dan daerah yang ada di Indonesia. Kemudian wakaf, karena Muhammadiyah ini mengelola wakaf, jadi banyak aset-aset tanah yang jumlahnya 20.465 di berbagai lokasi, yang kalau di campur semua itu adalah 214,74 km persegi. Itu agak-agak, kalau per list ini 800 sekian kilometer persegi. Jadi mungkin seperempatnya itu kalau kita buat comparison itu adalah aset wakaf Muhammadiyah di berbagai Indonesia. Dan amal usahanya termasuk university, ada Muhammadiyah Care Center, dan juga ada lembaga kesehatan sosial anak, termasuk amal usaha yang di luar Indonesia. Ini ada beberapa di Malaysia, kemudian di Melbourne ada juga Muhammadiyah Australia College, kemudian ada Tadika di Kairo, dan juga ada sekolah untuk pengungsi di Palestina yang berada di Lebanon. Itu jumlahnya 1.000 lebih lah, 1.012 amal usaha Muhammadiyah. Alhamdulillah. Jadi dalam erti kata lain, tuan-tuan dan puan-puan, kita yakinlah bahawa Muhammadiyah datang ke Perlis ini dalam keadaan Muhammadiyah sudah kaya raya dengan pelbagai aset, dengan tanah, dengan bangunan, dengan kebajikan dan sebagainya, dan bukanlah kita Muhammadiyah datang ke Perlis ini dengan apa-apa tujuan tersembunyi atau tidak baik dan juga sebagainya. Malah kita perlu menganggap hadirnya Muhammadiyah ke negeri Perlis ini adalah sebahagian daripada kiriman Allah Subhanahu Wa Taala untuk memakmurkan lagi Perlis dengan iman, takwa, ilmu dan juga amal. Malah kalau kita lihat balik, kalau saya tidak silap lah Prof ya, mengapa Muhammadiyah memilih untuk memakmurkan bidang pendidikan dan juga kesihatan, mendirikan sekolah-sekolah dan mendirikan hospital-hospital. Salah satu tujuan dia adalah untuk mengekang atau memberikan cabaran balas kepada usaha kristianisasi yang dijalankan pada ketika itu di Indonesia, menggunakan pendekatan pendidikan, sekolah-sekolah misioneri, dan juga pendekatan kesihatan, iaitu mendirikan hospital-hospital misioneri juga. Macam mana komen Prof? Ya, saya rasa itu bukan suatu cerita, tetapi adalah suatu fakta. Memang dan sejarah. Sejak dalam masa awalnya, itu Muhammadiyah sangat concern terhadap masyarakat kalangan bawah, sehingga memperhatikan macam mana memberikan perhatian pada kesehatan dan juga pendidikan. Dan sekarang ini jumlah kalau kita tengok untuk pendidikan tinggi, tadi sudah saya tunjukkan sedikit data,
untuk pendidikan tinggi ini di Muhammadiyah ada 172 pendidikan tinggi dan jumlah pensyarahnya ada 20.674 seluruh Indonesia. Jadi 20.000 lebih. Dan dari 172 itu yang pada level university ini ada 84. Tentu saja Universiti Muhammadiyah Malaysia ini adalah salah satu dari 84 universiti yang ada di perguruan tinggi Muhammadiyah dan Aisyah yang ada di Indonesia dan juga di Malaysia. Dan yang lain itu ada sekolah tinggi, ada institut, ada akademi, dan juga ada 6 politeknik. Nah ini di UMAM ini kita pun ingin mendapatkan berbagai pelajar antara bangsa datang ke Perlis. Jadi kita memang salah satu tujuan adalah membangun dakwah Islam ini secara internasional bersama-sama negeri Perlis tentu saja berada di Malaysia untuk memberikan dakwah kepada pelajar-pelajar kita dari manapun. Ini kalau kita tengok pelajar yang sudah berminat di UMAM ini dari berbagai negara, termasuk dari China, yang tentu saja mereka ada yang Muslim, ada yang non-Muslim, itu termasuk kita memberikan dakwah kepada mereka bagaimana salah satu institusi pendidikan Islam ini dapat berkembang dan maju dan ikut berkontribusi dalam pendidikan peringkat atas atau pendidikan tinggi. Dan kita pun mempunyai cita-cita kita menjadi memang universiti antara bangsa yang paling tidak kita ada 80% itu pelajar antara bangsa, dan tanpa kita kurang memperhatikan dari pelajar tempatan juga daripada Malaysia. Dan hanya pada masa ini pelajar tempatan Malaysia kita belum dari semua negeri ada. Justru dari negeri Perlis ini kita pada semester yang pertama ini belum ada. Jadi nanti Dr. Hasman pun boleh membantu untuk menginformasikan kepada penduduk negeri Perlis ini bahwa kita ada Universiti Muhammadiyah Malaysia yang kita pun menerima pelajar-pelajar tempatan dari negeri Perlis ini. Jadi insya-Allah lah saya harap kata permulaan yang baik daripada Muhammadiyah ni, mudah-mudahan pertengahannya baik dan kita semua mencari kesudahan yang baik insya-Allah. Jadi kalau kita perhatikan balik misalnya Muhammadiyah menjadi antara universiti yang terbaru memilih perlih untuk sebagai kita kata pengkalannya. Dan juga kita kata antara lain Muhammadiyah juga satu daripada kita kata universiti yang kita kata berteraskan Islam dan berteraskan Ahlussunnah wal Jamaah, yang juga bagi negeri Perlis khasnya ataupun amnya, bagi kita Maib khasnya sangat mengalu-alukan kedatangan Universiti Muhammadiyah ke Perlis. Jadi kalaulah kita boleh pergi kepada segmen yang kita kata berikutnya, di mana kita ada satu segmen namanya Pelet Perlis, iaitu kita akan mengangkat satu perkataan dialek kata Perlis yang ada kaitan dengan tajuk ini, dan kita telah memilih satu perkataan yang disebut sebagai terat. Ejaannya T-E-G-H-A-T, T-E-G-H-A-T. Terat adalah dialek Perlis untuk bermakna sempadan, kan? Tetapi apa yang kita nak utarakan di sini bermakna walaupun asal kita ataupun kini kita adalah dua buah negara yang dipisahkan dengan terat ataupun sempadan, tetapi kita adalah sebenarnya masih bersatu di atas akidah, dan juga di atas rumpun dan juga bahasa kita yang amat dekat antara satu sama lain. Jadi seperti mana biasalah kita akan persilakan Prof untuk cuba membuat ayat menggunakan perkataan terat
dan juga saya sendiri akan buat ayat juga menggunakan perkataan terat bermakna sempadan. Kalau batu terat berarti batu sempadan misalnya. Jadi saya persilakan Prof. Baik, saya coba. Jadi Ya. sebenarnya kata tegat ini bagi saya ini adalah pertama kali saya mendengar kata itu, karena Ya. dalam sehari-hari kemungkinan saya jarang untuk menggunakan kata itu, atau dalam perbincangan dengan masyarakat pun uh, tak menyebut tegat itu, sehingga saya Ya. pun tak seberapa paham dengan kata ini. Ya. Tetapi dengan makna tegat yang bermakna sempadan tadi, saya coba untuk membuat 1-2 ayat. Ya. Jadi Umam ini berada di Sungai Cucuh, Ya. itu 8 kilometer dari Tegat. Jadi padang besar. Ya. Jadi kalau kita tengok itu ada batu Tegat Ya. yang merupakan tanda bagi sempadan itu sendiri. Ya, jadi Mungkin itulah yang betul. ayat Nampaknya coba saya nampaknya coba. lulus. Nampaknya kita kata lulus kita kata Prof kata menggunakan terat. Ayat daripada saya adalah walaupun Malaysia dan Indonesia ada teratnya masing-masing, tetapi terat ini tidak sepatutnya menjadikan kita terpisah, kerana kita bersatu di atas akidah dan di atas banyak lagi perkara-perkara yang serupa di antara kita. Maksudnya kita kata walaupun ada sempadan fizikal, sempadan politik yang memisahkan kita, terat itu, tetapi istilah dia kita adalah kita kata bersaudara, serumpun, seagama, yang sepatutnya menjadikan kita semakin dekat antara satu sama lain. Tuan-tuan dan puan-puan, nampaknya salah silap perlih ini sudah sampai ke apa nama, ke satu kita kata persimpangan, di mana kita akan bertanya kepada Prof berkenaan dengan satu lagi perkara yang juga boleh melibatkan atau boleh merupakan semacam juga nasihat Prof kepada kita di mana saja berada. Contohnya kita kata yang kita nak tanya juga sebagai kita kata kelaku Perlis, sebagai nasihat kepada anak-anak Perlis, orang kata rakyat Perlis, adalah hubungan antara Malaysia dan Indonesia kadang-kala diwarnai oleh campuran antara cinta dan benci. Orang putih kata love and hate. Ya. Jadi apakah rakyat Prof orang kata, maksud saya, apakah nasihat Prof kepada rakyat kedua-dua negara, rakyat Malaysia dan juga rakyat kita Indonesia, khasnya rakyat kita Perlis, untuk kita dapat hidup berjiran, dapat hidup berdampingan dengan rukun dan juga damai, kerana kadang-kadang ada beza antara apakah fakta sebenar dengan apakah yang berlegar di media sosial atau diutarakan oleh kata netizen dan juga sebagainya. Kadang-kadang berbeza antara keadaan yang sebenar dengan perkara yang dipanas-panaskan. Saya persilakan ulasan dari Prof. Ya, jadi bagi saya ini sebenarnya Indonesia Malaysia itu adalah satu keluarga. Jadi saat kita mempunyai race yang sama, kita sebenarnya bangsa Melayu yang sama, dan kita pun mempunyai agama yang sama. Jadi itu pandangan saya. Jadi sebenarnya antara Indonesia dan Malaysia itu kita satu keluarga, satu rumpun. Dan salah satu misi dari UMAM ini, Universiti Muhammadiyah Malaysia yang berada di Perlis, adalah kita untuk meningkatkan ukhuwah Islamiyah antara kedua rumpun yang bersaudara ini, antara Indonesia dan Malaysia sebagai rumpun Melayu, dan kita mempunyai kesamaan dari agama yang sama, kita kebiasaan pun sama, dan hampir semuanya yang kita laksana di Indonesia dan Malaysia pun tak jauh berbeza. Itu pandangan saya. Tetapi kalau kita tengok dari referensi, contohnya kalau kita tengok dari tulisan-tulisan Profesor Din Samsudin, dia mengatakan juga bahwa 99,9% itu sebenarnya Indonesia dan Malaysia itu adalah sama. Yang menjadi berbeza itu kalau kita tengok buku-buku Hamka, contohnya
kenangan-kenangan di Malaya, Ya. itu pun Hamka menyebut bahwa Indonesia, Malaysia itu sebenarnya sama. Yang membedakan adalah tagat tadi, adalah Ya. sempadan Sempadan. geographical boundaries Ya. yang diciptakan oleh kita sendiri. Kita ini negara Malaysia, kita negara Indonesia, tetapi sebenarnya dalam rumpun Melayu, persaudaraan kita, dalam perkhidmatan kita, bagaimana kita berdakwah Islam ini adalah semuanya juga sama. Ya. Dan antara Perlis dan juga Indonesia Muhammadiyah ini kita mempunyai satu persamaan dalam ukhuwah Islamiyah. Kita juga praktek dalam agama kita juga tidak jauh berbeda. Ya. Jadi saya rasa ini adalah satu dari berbagai hal untuk kita tetap bersatu dalam satu ukhuwah Islamiyah dan juga bersatu untuk mengembangkan bersama-sama wilayah Southeast Asia ini antara Indonesia dan Malaysia. Kita kena menjadi negara-negara yang kuat, yang mempunyai kontribusi kepada umat ini lebih baik lagi, mempunyai kontribusi dalam dunia pendidikan. Kita mempersiapkan generasi muda ini yang selepas kita Ya. menjadi generation yang lebih baik dari kita, dan mereka mempunyai keislaman yang lebih kuat dan lebih baik, sehingga dari generation ke generation itu makin lama makin baik. Ya. Dan mempunyai amalan-amalan, mempunyai kontribusi terhadap masyarakat lebih baik dari kita-kita yang sudah mendekati tua ini. Saya rasa begitu. Iya. Jadi saya rasa itulah kita kata nasihat yang berharga yang diberikan oleh Kata Prof, bukan saja sebagai ahli kata akademik, bahkan beliau juga secara langsung pernah tinggal, pernah kita bekerja di Kata Malaysia sudah mencapai lebih daripada 10 tahun. Daripada Johor sekarang ni tinggal di Kata Perlis, mengetuai kita Kata Umam, dan nampaknya beliau lah antara orang yang paling layak difikirkan, dan nampaknya kita perlu bersetuju juga bahawa beliau lah yang paling layak untuk mengetuai Universiti Muhammadiyah Malaysia dan untuk merintis hubungan baik dan hubungan mesra antara Perlis dengan kita kata Indonesia, khasnya kita kata Muhammadiyah. Sebagai kita kata rumusan daripada kata saya, apa yang saya dapat rumuskan adalah insya-Allah pada malam ini kita berjemput Naib Chancellor Universiti Muhammadiyah Malaysia buat kali yang pertama, tapi saya rasa pasti bukan kali yang terakhir. InsyaAllah kita akan berjemput lagi beliau dan berjemput lagi anak-anak buah beliau, para sarjana atau ahli-ahli akademik yang ada di Kata Umam, untuk dapat lagi berkongsi pelbagai topik yang kita ada. Dan saya juga kita kata mengambil maklum bahawa bagi sesetengah orang Malaysia, bila disebut Indonesia itu kadang-kadang yang datang atau terlintas atau yang terkeluar daripada mulut ataupun daripada tangan yang menaip di keyboard dan juga sebagainya adalah perkara-perkara yang negatif. Ya, itu pun kita tidak nafikan, dan pada masa yang sama kita tahu setiap negara, setiap tempat pasti ada kelebihan dan pasti ada kekurangannya. Begitu juga negara kita, begitu juga negara Indonesia, begitu juga negara-negara yang lain pun kita kata begitu. Akan tetapi Muhammadiyah dan juga Umam adalah merupakan satu daripada keistimewaan Indonesia yang telah hadir ke negeri Perlis, antara lain kita kata dengan juga perkenan daripada duli-duli yang Maha Mulia Tuanku Raja Perlis dan juga duli yang Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja Perlis, dengan hasrat untuk menyebarkan ilmu dan kita kata memakmurkan juga negeri Perlis, insya-Allah. Jadi itu antara sisi Indonesia yang kita berbeza, yang ada pada Kata Muhammadiyah dan ada pada Umam khasnya. Jadi insya-Allah masa yang ada ni mencemburui kita, Prof. Kita mungkin tak dapat nak meneruskan lagi walaupun ada pelbagai lagi soalan yang mahu ditanyakan. Sekali lagi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, jazakallah khairan jazak kepada Naib Chancellor Universiti Muhammadiyah Malaysia, Profesor Waluyo Adi Siswanto, ya, yang hadir ke studio kita pada kali ini.
Kita juga ucapkan tidak lupa kepada ibu kandung kita, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis yang telah menyokong podcast ini daripada episod pertama sampailah sekarang, dan insya-Allah ke masa-masa hadapan. Kepada rakan teknikal kita di Suara Sunnah Channel, terima kasih juga banyak-banyak di atas bantuan yang diberikan. Sekali lagi teristimewa kepada para penonton dan para pendengar kita di mana saja berada, para penyokong podcast Salah Silap Perlis. Bagi mereka yang belum lagi share, like dan juga follow kita di pelbagai platform dan juga media sosial, silakan follow, dan insya-Allah kita akan dapat terus menerima pelbagai kemaskini dan pelbagai perkembangan berkenaan dengan podcast ini. Adapun untuk minggu hadapan atau episod hadapan, kita akan memperkatakan tentang biodiversity ataupun kepelbagaian khazanah alam bagi negeri Perlis. Kita akan berjumpa lagi pada episod yang satu lagi dengan judul Mengenal Spesies Melata dan Menjalar di Rimba Negeri Perlis. Saya ulang, Mengenal Spesies Melata dan Menjalar di Rimba Negeri Perlis. Satu episod yang sangat menarik berkenaan dengan khazanah alam ciptaan Allah di Negeri Perlis. Salah Silap Perlis mohon berundur dahulu dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.